Deep constituency ke parlo Koilamati Dekrung LP School long kep angrang ke Charlie House Martumhan coaching center Kangpu Piajamek Peman Pon. Koilamati Arlok ke Charlie House Martum kep asatlang ke Tokdunji Dogdok Atumhan Chiklo Janthomhan Panong si Phaikuni ni Phai Hini Arnipen coaching center Ingpu Pipon lo. Labangso Eversign coaching center long kadok kabi coaching ke Endunji Atum Bang Trainer kep pregjam high school pen amen che thabdonatum dolo. Kangpua Mailong Diopani College of Principal Mr. Boson Rongpharsi Coaching Center Kangpupon Apita Ingtipon. Lapen Dekrung LP School Headmaster Sarsing Teron Arlong Rupat High School Headmaster Lawrence Teron SGB Raj Teron GB Tenjing Ingti Lapen Kolom Singh Teron VP NPC Angparta Osomar Apia Potom Chetong Dunsi Mesen Pen Coaching Center Kangpu Ajamek Pemanpon. Eversign Coaching Center Long Osomar Tumphan English Third Match Science Hindi Social Science Lapen Geography a subject anta Charlie Dunlongji. Kangpu ponahut Mr. Boson Rongpharpen kaningje ponke lapusan aw somar tumaphan kethan kimomji lapen kepathek keparejipu kamathapke mepiglo lapen choro pon memelo pusi ningkirung alamthe jaite kang. Dikrung LP School Headmaster Sarsing Toron pen kaningje ponta osomara phan thedung abar saikewan pen osomara kai kimi kichok ponjia phan ningkarong lapen ningkirung alamthe jaite kang. Tenjing TBA LLB pen take Charlie ki hungnang ji lapen ki Charlie pen si pirthe sonsori akisung along ke pajok ponji do puta ningje pon lapen jumesan alamte jai pon chokela pen Philip Tiso TK News bang kri nerkep an pleng tang lo bang kri nerkep an ke alang latum registration form ate registration ang kurin lo lasi labangso along pen pregjam school along pen seminang join nun lo lasi nang litum nang join nun ji aning ke hangatum la pen nang join nun ji pu aning ke matha tum seminang litum bang kame la pen labangso coaching center along pen nang litum maphan la nitum ingpu pon long lo pichun pon pimi long lo lasi ningrong parpik lo nilitum ka chupapon ateng pen aluhi tum mate man peng do chief guest menang chetong no posi aprang sialang tum has na kirupi lo la si pini nilitum na bangso coaching center Kangpu laki jungjung le Kangpu galilo nilitum non kep ang deng ki Charlie bom mate class 10 metric candidate tumapan ki panong pon si nitum ingpupon no la si akinang sod nay ke alang letum mapan education na hinanat ki paprang on thek je pan mate anso se alang letum logi Charlie dun thek je pan si nitum labangso coaching center ingpupon lo lasi itum lang damlo plotang te Kolamati Arlok ha ilitum mapusar hisar pensome school logi tana hem lapen logi Charlie itum sme dolo boy pis me lapuson a coaching center Kangpu mate lapuson a coaching center ke padubang abi pin lang lapen theklong le lang lasi pini nilitum si nilit kicheng si ingpupon Monjirtaro piahin pen pherang ke mai kangnipon Langpher constituency APHLC amaipu kongrong piahin pen Langpher Mondol Finance Secretary Monjirtaro piaphan karbok alamthe lamboi kipi KACCM Dr. Tuliram Ronghang along pen alak atangka kewan det puajok Monjirtaro piahin pen pherang ke mai kangnipon Phai kuni ni phai pliar ni Monjirtaro pi kongrong piaphan lamboi kipidun Kedam tangar ni kongrong pia bang Monjirtaro piaphan CM Dr. Tuliram Ronghang along pen alak atangka kewan pu akoi kipi ponapot Monjirtaro pi ningduk lopusi nang chithandun lapen CM along pen tangka kewan puke ahok alam kali la sirat atumta manghunang ne pusi nang pachini dun lapen kongrong pi ke Monjirtaro piaphan dia cho hangwek nang ji puta nang thandun lapen CM Dr. Tuliram Ronghang aphanta dia cho hangwek nang ji ahok alam kalipin ki putap aret pusi nang pachini dun news report TK News vang apot churupik lo la sitong sikot penil tum pi posi fresh meat ki vang nang kok atheke la pohen lo aki hai kongrong pi nili phan aki hai Tuliram Ronghang along pen nili lak atangka asuri atangka nili kevan pusi nili phan lam thena arbok pon lo la sila bang so alam thinili phana karbok long pop ke kona angle pen selali nili phana pusana arbok pon lo alang li nili phana arbok pon lo rat ahong jai long si la pen rara tuma phan kamang hualam selang li than pon lo alang li longjong si proof do pulotang te alang li paklang not la bang solam thi rat tum tami chini nang kok je posi ami thang a ot adur ami thang ke chokchi ka chomatha alang li ning ke hen no alang li la poson negative mind do ko posi nili phan alang li ot adur ateng ke nili phan arbok ponang ni nili ning kan ke thom lo ke chepat duk dun APHLC lo nili LA long member do dun bom la pen constituency long bang ke nili financial siklem dun bom
nili already 3 years completed elo ke claim dun seta nili thang alamawi nili arjap thip sido nili cepat dugdun pik nili meeting stamina hok ta nili kaita present aposi nona por alangli nili phan 3 years complete that pena phi kopia polo nili phan personal attack ke alangli nili alangli pen thang ka chirap tawi la pen nili thang personal ta nili alang long penawi nili kupini ale chu endet pata nili alangli long pen thang nili lenden awi alangli phan komat abang phu ha kongrong pi ke komat bune la dak lang peralong ex candidate lo presiden lo no nasi alangli nili phan alangli pen nili alangli pen thang nili ka chira pavi alangli long pen ni kupini ale chu endet nili thang alenden tum thek long non nili kusona condition sikedo nili lak atang kakiwan puti nili ni life ta nila sondo dilo nili chepa plang wur po nili gari sari already ni dolapo lasi rat tum thek long nang ji nili hem nili rita nili la hen lo nili kidug da bank phi nili ke plang o bank takali aposi kongrong pita la bank solam ke nili phan dia nang chohang wek nang ji la ke rat ang no nili phan dia nang chohang nang ji la pen ke aki hai tuliram long hang phan stamel lang li dia chohang nang ji alang li phan alang li nong nu pinang ni nong nu pinang ne lam ke la puhen lo nili kapre kalam nili pudam de sitami tangkawan der polam ke tuliram long aki hai tuliram long hang sta nili phan alak lak tangka nang pipe pin penang ki pi pu ke koibor ike alang li phan la pen nili phan alang li dia nang chohang wek nang ji rat atheng nu pornili ko ani pen cepat dugdun det pen apielang ni nili phan personal ana etek nang ni nili phanang leklet nang ni nili khai phan sikar jap ti polo tangte alang li ke leader polo tangte alang li ke leader ka chikrong polo tangte alang li ke ning ding nang ji ning jon nang ji rada phan ta alang li ing hon ponang ji ili tum ke rada phan si khe phan che song lo tangte alang li claim pe minang ji dam pe minang ji nona por alang li la puson alam kaprek alam pen alang li lam kaning je rada hong jai long kalili kalang lang alam kaning je ke cepak lang polo te lake rada phan alang li sikapamang hulo lake nili likapamang hu kalilo nili phanang ki pu ko pilo nili poisa ki ron lok po nili phan atai nang ki pi alang li jong se nili ko mane phan poisa ki ron lok po tangte amunit vanon rada phan paklang non angke jong se hok polo tangte bank chethan po ke rada tum stami nili a hok helam ki ko pusi nili chekrong po aposi nili fresh meat wang nang kok lo pinike alang li phatani nili ning kan ke thom lo kang hong mi jimini a ot chilar jimini po setami non pu anta alang li a ot chilar li la pusi dambo illegal police dopik alang li ke claim ki alang li jong silang fair area long ke thur bom lang alang li candidate do bom lang leader do bom lang alang li president ar pudeng bom lang polotang te ki hai ji kya phielam lo kerem se par etu prachi pipor lo polotang te alang li phan ke lang fair long tak kachini ne bang ave batuta nili phanang munitum ki seman tum nang pu a candidate ningli a character mi le kona se ke hai pola ke patum do pick seta nili khe pan kaching hona joini ipe chelsea hai nang ji rat reng nang ji rat mun sam ki midu nang ji popena potsi nili muni da phan kai ta ke pekeng dot candidate da phan ke lang nang ni bon tai tum khai phan silang nang ji popena potsi nili ning ding ning jon dun bom si do dun bom lo seta non 3 years complete etlo I already completed 3 years seta min non a pornili phan la pusona ekite na teke nilita tuteli condemn alang li phan alang li ke illegal policy si non ta claim bom rat tum chini ne alang li phan bonta nili methang jungjung pen ke alang li ke illegal policy Kechengsi Executive Meeting BJYM Dwarbagri Mandal Committee aro tumpen pherangkia mai kangnipon lakhain koira trok Dwarbagri constituency along pini tarik pho phaikonia chiklo surhini nang koira hini anikan arni Bharat Janata Yuva Morcha mate BJYM atum pini pen Deithor Moniram langni auditorium hall along pherangkia mai kepha kangnipon angpar tame bangso Kechengsi Executive Meeting ke dopon along maichari pon mai phuromen teron Lapen Bangsolong Kachetongron, Sar Koirongpar, Dwarbagri VDC Chairman, Sar Singh Tiso, EK BJYM, In charge Dwarbagri Prabhari, Protein Tiso, Member EK BJYM John Kathar, VDC Chairman, Pratima Rongpharpi, Lapen Penang An Kethikiding Atum Chetong Dunpen, Bangso Kechengsi Executive Meeting, Dwarbagri Model Committee Atum, MSC Mate EM, Richard Tok Biaphan Sitame, Akero Piponsi, Mesen Pen Maipa Jutpontu.
Labangsong si bangso phi puthot BJYM Dwarbogri Model Committee atumpen pherangke mai ingni pontu. Koson si keklem kedam ponangji lapen aron an sitame chingki chingwai pon. Tangte bangso puthak arju pon sinang. Dihori pan amosing ti TK News. Parpik lo pini nang litung media putung abitung hoi phantame nitum long press meet long chetong do pot pen adun thu nitum pini jo kacho phapon sonak district pen general secretary probharit mate in charge lo tiso ke hai la pen haputa alang li ko in charge hapu alang li da tiso lo se pini nitum ka chingwai alam thegela han lo nilitum nilita peneng si first time lang BJYM long mondol president ke la si nili chichak lo je Ju last time kita tang ansu say si nilitum kam claim on po nitum sondak si nitum mesen pen mane nitum sondak si local committee nitum non la so within la so mansong nitum humridam pen nitum sondak si koson si nitum ongdung mane juneng ansu say nitum koson si BJP che pahai nei ma nitum koson si vote long nei ma nitum la hai puthak nitum local committee nitum dam pen nitum chethan nam po chingwai nam po la si nitum la hai si pini chingwai pon lo la si nang media hoi ke pachatha kangtung mate ke than kangtung ge la halo nil tum mun an pen chepang tang mon po sonak si choro part pi lo nil tum em local em sa richard tok bi phans tami harang li tum nil tum han po an mane kuson si conversation nil tum pen alang li nil tum youth tum han alang li tum han important nang no apa nil tum tami alang li phan sondak si ning chi theu nil tum han sondak si kibang jilang ani anda me nil tum han initiative mate nil tum han importance nang en pon pu bosi ni tum alang li phan ning chit hepon lo si la an hen lo Loring Thepi Borsing Ronghang Auditorium Hall along BJYM atumpen chingwai chingsa amai kepaman pon. Fuloni constituency phai kuni ni phai pho ada por phai kep apor pen Loring Thepi Borsing Ronghang Auditorium Hall along BJYM atumpen chingwai chingsa ajai mek kepadopon. Lason si labang so ajai mek along penang an yuda tum chitong dun. Lapen ason yuda tum aphan kaching thur lapen kiklem kedam ke mesen je phan mesen alam chithan pon. Labang so amaya long aluhiaman pen KACEM Kangbura Kiling BJYM West Karbi Anglong District Maipu Jiten Bay lapen penang an kethe kiding atum sitame chitong dun. Fuloni ben Siva Bay TK News. Pini nilitum mane asam along pen directive pen mate nilitum Karbi Anglong District ahin pen asar collaborating pen dak barite jeno New Morcha Fuloni Mondol atum sitame Mondol executive amai pini kori tepi along edo boxing kan along edo jenis dia ledakan nilitum Fuloni Mondol executive amai pen executive amai pada pon bangso amai long tum singon Karbi Anglong mas council along executive member khai Kangbura Kiling sitame sitong dun pen tanglo tum dak organization yang dam dapat atau beda itu citong lo ada itu pini ini tuh executive pamai lo particularly ini tuh organization apa tuh singkit setan ini tuh non kewangji upcoming parliamentary election 2024 kedoji panon saya sini tuh sedang lo itu Bharatiya Janata Yuva Morcha hin benta party candidate maju le nang man kustamai ladak itu Karbi Anglong pen ke pahai ong dungji pasin itu non pen sik sedang lo itu iskar Anglong along kadu gawe mondol 17 mondol sambung pen kape mondol long stamai do bom lo ini dak kuluni long stamai pini bang ya executive pamai pada pon itu dak itu Bharatiya Janata Yuva Morcha hin pen song kosa si pangtang ji malahai pun hasil itu cethan cimum lo itu aru arim pendang lo kopisi ke klaim kedam ke pangtang ji pan prote kopisi nang lama lahai kan itu kan pon anparta itu mat halo je Karbi Anglong lo son mang ke Bharatiya Janata Party pen ke japon sarkar si itu nangji acha madak Karbi Anglong itu sini lo papi pikhang lang sitame papi wang bong sitame Bharatiya Janata Party sarkar nang dulu ko pen kini tum kacing thura amusame tum anengkan jum hek pen sum tum theklong lo nasi dak Karbi Anglong along ini tum along ribang papi hup long pot ladak mangai kenang sot bangke development nasi development nang ji pulutang ke BJP sarkar along sini tum kacing thura amusame tum long pan ko
lasi itu juga morcahin dan setame organisasi pen yang si pantang lo pelutang temo ke bang jelang parliamentary election bang gitu ke ong dua pen itu hai ponong ko lasi lahai kadu ga be hai pen sitan ajok si bang so amai bang itu pangipon tapi ni bangko ano armu si setong pon itu. Armu mana lah dak mana public meeting kali dat pon lah dak mana padu la pesan mengali la executive committee long ko an si gitu